Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди дауэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Студием щылажьэр Адзын Азэмэтщ. Щӏыдодзэ, ену псэунущ фи лӏыхъужьыгъэр программэр. Биишэр зауэлӏ закъуэхэракъым зытехуэр. Щхьэщӏэдзапӏэмкӏэ ди дэӏуэгъухэм гурыӏуэгъуэ зэрыфхуэхъуащи, нобэрей ди нэтыныр зэтедухуар Хэку зауэ ину лӏэщӏыгъуэ къызэднэкӏам и 1121, 1192 гъэхэм екӏуэкӏам хэтын, зэрымыщӏэкӏэ къыттеуа нэмыцэ зэрыпхъуакӏуэхэм хьэкӏэкхъуэкӏагъэу зэрахьар къанэ щымыӏэу зыгъэвын къызыхудэхуа ди совет сэлэт хъыжьэхэращ, зауэ губгъуэхэм зи щхьэр щызыгъэтӏылъа ди нэхъыжьыфӏхэращ. Арами, мы лӏыхъужьхэм къыгуэх имыӏэу яхэдбжэн хуейщ илъэс хъуауэ Украинэ щӏыналъэм ди къэралым щригъэкӏуэкӏ зауэ операцэм хэт ди щӏалэщӏэхэри. Атӏэ, ар зи пщэрылъу къулыкъур зыщӏэхэми, 1992 гъэм и бжьыхьэм мобилизацэм хэхуахэм яхуэдэ къабзэу, езым я къалэну ялъытэжу зызыӏэту кӏуа сэлэт хъыжьэхэри хэгъуэгум щыдимащӏэкъым. Ахэм ящыщ куэдым я зауэ пщэрылъхэр пылъхьэншэу ягъэзащӏэкӏэрэ медаль, орден зэхуэмыдэхэр къыхуагъэфэщагъэхэщ. Зауэлӏхэм я анэ-адэхэми яхуэдэ къабзэу, дэри Алыхьышхуэм долъэӏу ахэм узыншэу я хапӏэжьым къагъэзэжыну. Апхуэдэ къабзэу щыӏэщ, жагъуэ зэрыхъущи, дунейм щынэхъ лъапӏэ я гъащӏэр халъхьэу къашэжу къызыщалъхуа щӏыналъэм щыщӏалъхьэжахэри. Тхьэм нэхъыфӏу щыӏэр ахэм къалъигъэс. Шэч лъэпкъ къызытедмыхьэр аращи, зауэр зыпэщӏэкӏа цӏыхум сыт хуэдэ ныбжьым ар имытами, мамырыгъэм и ӏэфӏагъэр апхуэдизымкӏэ и псэм щызу зыхещӏэри, зи дамэхэр хуиту зэкъуэхауэ уафэгум къыщызылъэтыхь бзу дахэм, дыгъэ бзийр щабэу щӏы щхьэфэм зэрытепсэм насып ин хилъагъуэу ар щогуфӏыкӏ. Уафэ щхъуантӏэр зэщӏэзыщта зауэ ӏугъуэ гуэрэнымрэ дэнэкӏи щызэблэлъэт шэ фий макъымрэ пщӏыхь шынагъуэу мащӏэрэкъым абы и нэгум къызэрыщӏыхьэжынур. Зауэ. Абы хузэфӏокӏ мывэхэри зэхигъэщэщэн, узымрэ шынагъэмрэ зыхригъэщӏэн. Арами, ар лӏыхъужьхэм ятекӏуэфкъым, сыту жыпӏэмэ, ахэм я цӏэхэр хэгъуэщэжынукъыми. Хахуагъэу зэрахьар обелискхэм, фэеплъ сынхэм, мемориальнэ комплексхэм гъунэжу къыщыхэгъэжыкӏащи. Къапщтэмэ, къэралым и дэнэ щӏыпӏи щагъэува фэеплъ сын дэтхэнэри ар тхыдэ къудейкъым, атӏэ псэ зыӏут лӏыхъужьыгъэщ, гуеигъэ зезыхьахэм уахуэзышэжщ. Уеблэмэ, ахэр къызыхэгъэжыкӏа домбеякъ плъыфэри лӏыхъужьыгъэ къэзыгъэлъэгъуа сэлэт хахуэхэр цӏыхухэм я теплъэмкӏэ ягъэфэрыщӏащи, дыгъэр къыкъуэзымыгъэплъщ. Шэч къытезмыхьэу жысӏэнщи, зэман дапщэ пӏалъэу темыкӏыжами, зи ӏыхьлы хэкӏуэдахэм ахэм я гум изыгъэхуфын къару мы дунейм щыӏэу къыщӏэкӏынкъым. Сэлэтхэм я кхъащхьэ. Кхъуэӏуфэ Хьэчим. Пшэхэр зоуэр ӏэрамэу, щылъщ сэлэтхэр мыхъей. Щӏы хъурейр я казармэу, хэмыщтыкӏыу мэжей. Зэпычащи гъуэгуанэр щыджэлам деж щожей, я пӏэщхьагъыу щӏы пцӏанэр, я джэбыну я цейр. Абы я кхъэр ин дыдэщ, зэрытӏари бел инщ, и зы гъунэр Индылырщ, и зы гъунэр Берлинщ. Зэрыщыту Европэр а зы кхъэм иуфэбгъуащ, уафэр лъалъэу нэпс топу гъатхэ тӏощӏкӏэ тегъащ. Ауэ щӏалэщ сэлэтхэр, я гъуэгу тӏэкӏур я ныбжьщ, фӏыщ я нэгум щӏэлъэтхэр, гугъэр, гугъэр я ныпщ. Я сэфэтым уеплъыпэм, лъэпкъыу диӏэм ящхь хэтщ, сыт хуэдами я плъыфэр, я нэкугъуэм я щхьэц. Нэчыхь зытх ефэндыуэ шэм ӏэпэгъу зэхуищӏащ, жор пщӏэхэлъми едыуэ, а зы диным итхъуащ. Лъэпкъхэм я ӏэр къуэ щыпкъэу ещхьщ мыбы къагъэкӏуам, арщ щӏыфӏащыр къуэшыкхъэ, кхъэлэгъунэ хэхам. Сыт я тхылъхэм ярытми, псэр зэгъусэу ятащ. Ахэр жейрэ-тӏэ сытми, тӏэкӏу щхьэукъуэу аращ. Фэеплъу, ауэ вауэ. Хэку щӏыхьым зи псэр щӏэзытахэр щӏым мамырыгъэм плъыр хуэхъуауэ. Фысакъыт, цӏыхухэ, жаӏэ хуэдэу. Тхыдэтххэм тегъэчынауэ къызэрыхагъэщымкӏэ, мы щӏы хъурейм теткъым къэрал дыдейм хуэдэу куэд дыдэ игъэвын къыхудэхуауэ. Абы къыхэкӏыу, Хэку зауэ иным и текӏуэныгъэм уасэ хуэпщӏыфынукъым. Зыми лъэкӏынукъым совет цӏыхубэм гуеигъэу зэрихьар, гугъуехьу яшэчар щхьэдигъэӏухын, лӏыхъужьыгъэу щыӏар нэгъуэщӏхэм яхуэгъэфэщэныр. Ди нэхъыжьыфӏхэу ахэр зыпэщӏэкӏахэр иджыри щыӏэщ, Тхьэм узэрелъэӏунщи, дэфтэрхэри тхыдэм и напэкӏуэцӏ хъужащ. Дунейпсо тхыдэм дыщэпскӏэ иратха текӏуэныгъэр лӏэщӏыгъуэкӏэрэ псэунущ. Бекъул Барэсбий. Еуэ. Плъагъурэ, фашистыжьхэм мафӏэ къыдадзащ. Дэ дахъунщӏэу хьэхэм, плъагъурэ, къыщӏадзащ. Ауэ дэ ди бийхэм зетту дыкъэсакъым, къуаргъхэр къыщхьэщыхьэм дыщтэу дэ десакъым. Дэ ди хуитыныгъэр бгъэкӏэ тхъумэжынщ, ажал зыхуэфащэр хьэхэрщ, щӏэдвэжынщ. Хахуэщ ди зауэлӏхэр, лӏэным щыщтэу щыткъым, текӏуэныгъэр дэ ди гъуазэщ, дэ дыкъикӏуэтынкъым. Еуэ, хьэ лъыгъажэм ажал егъэгъуэт, уи гуфӏэгъуэ гъащӏэм къоуэр, уимыкӏуэт. Мафӏэм и пащхьэм. Аргуэру щӏы напэр сыт ӏугъуэм щӏиуфэр, уафэпшэм и кӏуэкӏэр сыт зэуэ щӏыхинэр? Хы инхэм я теплъэр сыт фагъуэу щӏыщытыр, мафӏащхьэу зэщӏэнэр сыт гуауэу щӏэлыдыр? Сэ сщӏэркъым аргуэру емынэр зызыхуэр, псэхупӏэ имыӏэу лъыефэр зыхэтыр. Къызжеӏэт, пэжыгъэр щыӏэныр къуаншагъэ? Къызжеӏэт, къуаншагъэ щыӏэныр захуагъэ? Си хэкути пэжыгъэ зыухэу къэхъуар, щӏы напэм нэхугъэ езыту техьар. Щхьэхуиту цӏыхубэр щымытмэ дуней, е пщылӏу укъанэм бгъэщӏэным ухуей? Сыхуейкъым сэ пщылӏу сыкъанэм згъэщӏэнум, сылӏакӏэщ сэ хуиту си хэкум симытым. Сыт гъащӏэр зи уасэр си хэкур кӏуэдыжмэ, лъыгъажэ фашистхэр си тепщэу къэнэжмэ? Сызыхэт фӏыгъуэр сэ сфӏэкӏуэдынуи, дунейм тепщэныгъэр ахэм къахуэнэнуи? Хьэуэ, ар къэхъункъым, лъым папщӏэ лъы. Хьэуэ, ар къэхъункъым, лӏэныгъэм папщӏэ лӏэныгъэ. Цӏыхугъэ лъапӏэм и бий фашистхэ, фызыхэт ӏуэхум фэ фыкъелынхэ? Сыткӏэ фызахуэ, къалэр фокъутэ, сыткӏэ фызахуэ, къуажэр фогъэс. Сыткӏэ фызахуэ, цӏыхухэр фоукӏыр, сыткӏэ фызахуэ, щӏыхэр фоуцӏэпӏыр. Еӏ, Берлиныжьу ажалым и абгъуэ, гуӏэгъуэр мычэму цӏыхубэм тезылъхьэ. Дэп гъащӏэр си хэкум хэбдзами хуэсынкъым, фашистхэм фи гугъэм а фиӏэр нэсынкъым. Гукъеуэ цӏыхубэм ефтахэр фхуэгъункъым, гуфӏэгъуэр дэ хейхэм тпэӏэщӏэ фщӏыфынкъым. Сэлэт сыным щхьэр гъэщхъауэ, бгъэдэтщ ани къуэши шыпхъуи, и фочышэм хигъэщӏауэ щыӏэ псоми хуофэеплъи. Аращ щӏыжытӏэр мамырыгъэ зыжьэу дунейм цӏыхуу тетхэм дыхуэмейуэ мафӏэ лыгъэ дэ щӏажетӏэр бий нэлатхэм. Зыщыщ лъэпкъыр е зи адэр щӏэтщ ямыщӏэу ди къурш лъапэм, гъащӏэ псохэр ноби схуэдэу хущӏэхъуэпсу адэжь напэм. Псэкӏэ бауэу щӏылъэм тетхэм ихьащ зауэм я нэхъыбэр, анэр ежьэу и бын къэтхэм ехьыр гъащӏэр гуӏэу ноби. Арщ щӏыжытӏэр мамырыгъэ зыжьэу дунейм цӏыхуу тетхэм дыхуэмейуэ мафӏэ лыгъэ дэ щӏажетӏэр бий нэлатхэм. Цӏыху нэкӏущхьэр мыгъущауэ щыхосыхьыр нэхэр нэпсым, щӏыуӏэгъэр мыкӏыжауэ хэтщ иджыри ар ехъуэпсым. Зауэлӏым и губжь. Зауэ гуащӏэу лыгъейм щӏыб гъуэгур дэщэӏурт, ажалыр бдзапцӏэшэм зэщӏипхъэу къэлъалъэрт. Лъы защӏэ удз щхъуантӏэр плъыжьыгъэу ириӏэрт, удыну лъэщ куэдым биидзэр хипӏытӏэрт. Фашистхэм ажалхэр еддзынхэщ, си къуэшхэ, си къуажэщ мы флъагъур, фынакӏуэхэ, ныбжьэгъухэ. Зауэлӏыр пхъэшауэ гуп иным нэпхож, ар пашэу къуажэшхуэм нэмыцэр дахуж. Щалъхуауэ и жылэм гуапащэу хоплъэж, щхьэц тхъуауэ анэжьым ӏуплъэну мэкӏуэж. Мыжыжьэу и унэр мафӏэсу къелъагъур, шыху щхьэцым фӏыцӏагъэр ныфӏэлъу елъагъур. И жагъуэу игу плъар хуэпӏащӏэу къыфӏоуэр, фӏэмыфӏу ӏэпкълъэпкъыр щӏыӏэгъэм зэщӏещтэр. Ар къащтэу жыг щытым къокӏуэтри доплъейр, мыр си анэщ, ныбжьэгъухэ, щхьэпылъэр зэпечыр. Пкъы щӏыӏэр зауэлӏым и бгъафэм щегъафӏэр, мыр си анэщ, ныбжьэгъухэ, куэд щӏауэ слъэгъуакъым. Гумащӏэ сыхъуащи, си къуэшхэ, схуэвгъэгъу. Сэ псалъэу вжесӏэнум федаӏуэ, здалъхуахэ. Анэӏэр си щхьэфэм хуэгуфӏэу, хуэгуапэу, къедахэу слъагъуну къысфӏэщӏу сыкъакӏуэрт. Хъухакъым си гугъэр ӏэ щӏыӏэм къекъутэр, мыпсэууэ си анэм и щӏалэр сыӏуощӏэр. Дэ ди лъы тщӏэжынуэ зауэлӏхэ къытпоплъэр, къуэш куэдхэр къэлъаӏуэу фыкъэсхэ, къыджаӏэр. Зауэлӏхэу си къуэшхэ, хуит щӏакӏуэр ди ӏэщэрщ, лей щӏакӏуэр зыкъутэр дэращи, фынакӏуэхэ. Ди губжьым и инагъыр нэхъ ини ирехъу, жагъуэгъур ди ӏэщэм щысхьыншэу ирехьхэ. Тхыгъэм и кӏэм дэсщӏыгъужыну сызыхуейр зыт. Ищхьэкӏэ, Украинэ щӏыналъэм Урысей къэралым спецоперацэ щригъэкӏуэкӏыу жыхуэсӏар нэхъ щӏэх увыӏэжу ди сэлэтхэри узыншэу я унагъуэхэм екӏуэлӏэжыным сызэрыщӏэхъуэпсращ. Тхьэм дэтхэнэри узыншэу хапӏэжь зэрыкӏахэм ирихьэжхэ, я адэ-анэхэм я пащхьэ иригъэувэжхэ. Иджырейуэ фыкъедэӏу «Дытекӏуэнщ» жыхуиӏэ усэм. Дытекӏуэнщ. Зи гъуэгур цӏыхугъэм и гъуазэм иухуэ, щхьэхуиту щӏы напэм щыпсэу уэ лэжьакӏуэ. Уощӏэжыр, пащтыхьым къуищӏауэ щытахэр, уощӏэжыр, уи нэгум щӏэкӏауэ щытахэр. Бдзэжьейхэм ялъэкӏыу уэ уи лъэр увакъым, къарукӏэ къыумыхьу уи ӏуэхур текӏуакъым. Уолъагъур, ди хэкум щыпсэухэр щхьэхуитщ, уолъагъур, ди ӏуэхум къитахэр насыпщ. Хеигъэрщ ди хэкур май удзу щӏэгъагъэр, ди гъуазэрщ нэхугъэр щӏынапэм езытыр. Щыкӏауэ щытахэр ди ӏэпщэщ зылӏэр, ди лӏыгъэрщ хуитыныгъэр къэзыхьу увар. Аргуэру дыгъужьхэр я гъуащхьэм къопхъукӏ, кӏыфӏыгъэм и къуэпсхэр тхасэну къопхъуэкӏ. Цӏыхушхыу фашистхэр ди хэкум къытоуэ, удынкӏэ текӏуэныр я гугъэу мэзауэ. Укӏакӏуэм и бомбэ къытхуидзкӏэ дихьын, хьэр щэхуу къэпхъуакӏэ ди фӏыгъуэр еттын. Си хэку, аргуэру къарууэ зыӏэт, фашистхэм я гущхьэр зысынур къэӏэт. Хуитыныгъэрщ си хэкум и цӏыхухэр щӏэзауэр, и ӏуэхурщ ди гуащӏэм хьэзыру зыщӏищтэр. Фашистхэм я гугъэр ди дежым щыхъункъым, хъунщӏакӏуэм ищӏахэр ди хэкум дгъэгъункъым. Уафэгум щыгъуагъуэр ди бгъэшу лъэтахэрщ, и лъабжьэм щыувухэр ди танкхэу илъахэрщ. Тенджызхэр зыутхыпщӏыр ди кхъухьхэм я гуащӏэщ, уракӏэ кърахыр ди шухэм я джатэщ. Ди мафӏэм и лыгъэм фашизмэр исынщ, ди дыгъэм и нурым пщылӏакӏуэр щӏыхьэнщ. Ди армэр щӏыщыӏэр лейзехьэр кӏуэдынырщ, ди армэр щӏыщыӏэр пщылӏакӏуэр хуит хъунырщ. Фэ федэӏуащ Ену псэунущ фи лӏыхъужьыгъэр программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.